Manuj jokke nahi jonmo oye, jonmo onar satettun dhuri nitto mrittur mukhe dubore. Aje sei moronor mugot tui nitto puri puri agoj, sei moronor somoyanot, moronor hotte jotte sei dinanottun tor hi eto lub, hi eto agun, eto trishna hi haron? Jui tui jokke nahi muri jebe goi, tui muri janar sathe sathe jei dhon sompodotte tui eto habudubu hor, jei dhon sompotti oibatte tui eto habudubu hor, je hegano tui eto ohongkarito goror, jokke nahi tui muri jebe goi, muri janar sathe sathe tor se heyegan bekkan idu thei jebe goi. Tui sei jei dhon sompotti loi tui eto mane manjor loi maramari hanahani goror, hojje herangal goror, manjor loi bejara bejari or, tor nijor hiyegaban pelor, tor nijor hiyede sei sompottani ta toibatte jene je tui hoto juddho goror tor nijor loi nije. Sei dhon sompot, tenga poije, soitto sodumu, iguni jabotiyo hoda bekkani pittimiyanot thei jebakkoi. Hissu loge loge jada noi. Haje te je jinissani loi tui eto guri dumuror, eto guri goror, tui senolo proti eto tor ohongkar hine? Tui je manuchunore proti tui lobh goror, ibe bile pholona bile dol, dobona bile dol, are muiyo dol. Mo omogo dol, somogiyo dol, pholoniyo dol, dobonayo dol. Eto je dol dol. Hodoro dokke dup se ar hora hurbo, hi dol degotte. Sele malen olode hide, 300 ar loi goda ei hiyegan, se 300 ar rokkun loi mane ui rogo sudo loi banye, samra loi lippe, samra, sacchoi lippe ebong samra loi lippe henele dega no jar. Ekkore baredi dega oi de jene mane sundor ekko. Dole guri judi gendo judi rini sele malen, gendo judi rini sele malen dega de haja kere gomo jai na, mane ekko iye polish gora oyede. Bekkun do dol, sengera manuchun bekkun dol, sele malen goda de bekkunor ek pet ek pet gu. Hono jone hobatte na mo pettot ole gu nei. Oh, sele dol, ar samra lo, samra gane poriskar guri dagi toye na. Dega no jar, sachchane dagi toye, samrane dagi toye, hissu dega no jar, baredi dol. Ami aro purori ohongkar, mo hiye samragan dol age. He,